wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wasigamye intambwe zacu. Nta kindi dukwiriye kuyihereza ni amashimwe. Sifa kwa Yesu. Amen. Nuko muri aka kanya dushima Imana gusa. Dr. Lazare zaratubabaje cyane, kandi uwo ari we wese aragenda, ariko twajanye nawe mu mubabare, imibiri irasigara, turababara, ariko kandi tuza tugira igitaramo cyacu n'igicaniro tugasenga, tukigirira itaji, tuza turimo kubisengera, turaguma turabisengera. N'ejo twarino, ariko twashimye Imana, turavuga ngo reka dushime Imana kuko Imana yamutugaruriye kandi yumvise gusenga kwacu. N'ubu turavuze ngo Imana ishimwe. Amen. Ikibazo tukiri mu isi n'ubundi bindi biracaba. Kimaze kuba nanone twatekereje kuza, kandi twari hariya ndahango dufite ibihumbi, ariko turavuga ngo reka tuzoze hano tuje kuvugisha umubyeyi hano, ababyeyi bombi bari hano, tuvugishe na madamu wiwe, tubaheze pole, tubabwire mpore, tubahumuze, tubabwire ngo na nyuma y'Imana izikora. Naho mudashika Imana izigeraje, turaza nagira ngo mubyuka twaririra ngo hano kandi baswa turabisenga. None uyu munsi umunsi w'ibisubizo by'Imana. Imana yumvishije kandi Imana yakoze ibikomeye. Rero ataratubwira amakuru, nanone nta yandi masengesho dusenga. Turasenga amasengesho yo gushima Imana, kuko ibitambo Imana isigaye yishimira ni imitima yacu no kwishima. Amashimwe niyo azanyegenyeza intebe y'Imana, Imana ikamenya kuko twamenye kuko ari cyo yadukoreye. Ndano mu bantu bamwe bavuga ngo abantu bahuye n'ibibazo nabyo muri za birazi, bivuga ngo ijwi ryo kurira kw'abantu ngo no kuboroga kw'amatungo ngo n'imbyino ngo n'ibindi ngo birahura ngo birasobekerana bakabura uko babivanga. Niko biza bimera, bamwe ko bararira, ubundi abantu benshi bararize bamenye kuko ikibazo baterwa Imana yo biciruka natwe. Kandi usarire uwohobwa kwe kuvuga ngo azi wamye gutera intambwe mu mitima y'abatizera, kuvuga ngo n'abandi bakwiriye nabo basasa. Aho utera barya bataza basenga, baza basenga bahe bavuga ngo ntibiba, ariko nabo kera bamenye kuko abaza basenga Imana izayumva, n'abandi nabo Imana izabumva kandi izabatugarurira. Tugize kwizera tugasenga ati Imana izinanira. Turavuga ngo uyu munsi turasenga amasengesho muri iki kibanza, muri uru rugo, ntaco batanze, ntaco bakoze, nta kiruta c'abandi, biriya bihumbi birohe hariya si ubiruta, ariko n'Imana yonyine yabishatse irumvira bikora. Natwe nta kindi dutanga ni amashimwe yo kwishima, amajwi yacu yo gutanga imbere yawe. Mana turagushimiye uzadukorera. Amen. Haleluya. Amen. Ni ibyo gusa tubirangije, dushaka dutahe tugende, Imana izaba yumvishije kandi ari umugambi wacu. Dukwiriye kuyihereza ni amashimwe gusa. Sifa kwa Yesu. Amen. Nuko muri aka kanya dushima Imana gusa, niturangiza asigaye araza kutubwira amakuru, tuzobone gutaha. Twari dukumburanye kandi uko twovuga bugaca, ariko ibyo bizoba bihagije ibindi bizaza nyuma. Daniel tera ko kaje. Nawe uravuga. Banguke zakicisha noneho bavuze nyine ko razana ibohowe, numva muri jo baje bakarimbuka kwa Imana yadutekeye n'ijoro twibutse. Ndavuga ngo nishyika ahantu mbere yo kuzabona ko tugira amakuru, tuzabona tukaririmbe dushime mu Imana n'ibindi turashima ko kubivuze. Rero kandi mbona namwe bakubita manje umbwira ngo nushika muzorimba ku karirimbe. Oya Daniel nagateye. Kandi anera duteturuye yo mwijuru yatwibutse, amarira ya Ana yavuyemo Samweli, amarira ya
Sara yavuye mu Isaka ababwirira imuwe mukire ayikoreye bakoze isi ababwirira imuwe mukire ayikoreye bakoze isi amarira ya Ana yavuye mu Samweli amarira ya Sara yavuye mu Isaka naho kwiringira Imana bimuwe mukire abayikoreye bakoze isi naho kwiringira Imana bimuwe mukire abayikoreye bakoze isi yakujurira twibutse narira duteturuye sarira ya Hana yavuye mu Samweli amarira ya Sara yavuye mu Isaka naho kwiringira Imana bimuwe mukire abayikoreye bakoze isi iki ni igicaniro cyo gushima cyaterwa no buri hasi kandi bakava impande zose ibi ni byo kwerekana ko barababaranye hamwe nawe kuko yabivuze kandi amasengesho agira imbaraga n'inkingi z'imena amabuye akameneka kandi muzi icyo yakoze kuri bajya bose kimwe n'uko tukabashimira rero muri ubwo buryo twateraniye imitwaro uza kwandika utwereka duhure henshi mu buryo tuvukana n'umuraruro so nishimye turashimye k'abana bacu k'abakristo bacu ibyo bintu biza bivaho bihoraho kuzogeza igihe tuzobanira mu ijuru bazoba banesheje ubuzima bwo kubaho umuntu wese yabonaga kuko ari urupfu ariko Imana irahagarara n'abantu bayo barasenga byose birafatikanya iminsi bagizeyo ndiko ndatekereza kuko umuntu wese wariho awusenga umwanya w'uko basenga ntabwo umuntu wese tutaza kwibuka bariya abantu bayari none dushimiye kuko Imana butabaye ko bwiza amen twongeyeho twari kugusura turashima Imana kuko twasanze namuze hariya igihe kirekire cyane tutari kumwe kirekire pe twari kumwe na mukecuru biri umuryango muri wose uri ahangaha mwese tukaba tubashimiye kuko tubabonye bisigaye tukaba turi kumwe n'abandi tutari kumwe hano ariko mu izina ryabo barake mu izina ryanjye ku giti cyanjye n'umuryango twazanye tukaba turi kumwe na Mutabazi wa Murenzi ashimwe mubona kandi mwabona twazanye turi kumwe nawe ubundi kandi mu guhaguruka tujya kuza twavuganye n'abapasiteri bashobo Minembwe na Sitanda Bibogora ati natwe muvuge ngo abanyaminembwe tubavugire kuko abanyaminembwe twishimye amen uri umuntu wo Minembwe n'ahandi ni imuhira ariko cyane iriya niho imuhira nibyo tukaba dushimiye kuko Imana yakurakoye hasigaye dushimye kabisa kandi natwe turashimye Imana ishimwe Imana yagushubahiye kuko cyane cyane n'amukuru amuzenzi twagiye kubabona pe turabona ikintu neza none rero turi gutandukana turabutaha usigare neza murakoze cyane ariko Imana iravuze wowe murana
abakwiringira Imana nimuhemukire abayikoreye bakoze n'isoni abakwiringira Imana nimuhemukire abayikoreye bakorwe n'isoni. Amarira ya Ana yavuye mu misozi, amarira ya Sara yavuye mu Isaka, ngo Yosefu wari kumwe abaye igikomangoma abakwiringira Imana nimuhemukire abayikoreye bakoze n'isoni. Nani ngao kama wewe, nani kimbilio kama wewe, nani msaada kama wewe, nani akuelewa yako Bwana, nani mwenzaye kuyatenda matendo ya Mungu yanayozidia sisi, yanayozidia wastahili katika Baba Mungu, Baba mwenye neema, Baba mwenye rehema, uje katika nyumba hii, uje katika kiwanja hiki, ujidhihirishe wa nyumba yako yenye kutawaliwa na wewe Bwana. Hatua zako ziwe humu, hatua zako ziwe humu, ngome ya kimbilio, watu wajue matendo na yako makuu, wapate kukuamini ni Baba wewe wajao nani aliyekama hakuna mwingine. Asante kwa sababu umefanya ya ajabu, umefanya mambo tusiyoyaweza, tusiyoyafahamu, tusiyoweza kufikia, lakini tumeyafanya kwa ajili ya jina lako. Na sasa tunakuomba Baba wetu, weka msingi ulio imara kama vile ulivyosema. Tangazo lako lionekane ya kwamba ni watu wa ukoo wako, ni watu wa jamaa lako, ni watu ambao wamepigwa, wamepakawa mafuta na wewe, ni watu ambao umewachagua, ni vyombo vinavyokutumikia wewe Bwana. Sasa waendelee kwa neema yako
Sasa tunakuwa mbele yako Bwana, tunasema asante. Tunaleta mazunguko katika uwanja huu, tunaleta Bwana baraka zako ziingie katika nyumba hii, kizazi hiki na jamaa hii, iwe jamaa la Bwana, jamaa lako, jamaa liko katika mkono wako, jamaa la mtumishi wako aliyekutendea kazi, na sasa umetoa majibu kutoka kwako, na watu wote wapate kuelewa ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye uwezo na ujasiri. Amejidhihirisha, amejiinua, shetani ameshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, na sasa wewe umejidhihirisha Bwana. Asante kwa sababu unajibu kwa una mwana wari umaze imyaka ariko umunsi urasohora. Mana nicyo cyari kimero y'abamarayika ingabo zo mu ijuru, barakuririmbira kandi ngo bari baje kureba Imana iri. Turagushimye Mana, duhagaze hano mu kibanza cy'umugaragu wawe, twongeye kugushima kuko haleluya, abagaragu bawe mucyo tuzasaba mu izina ryawe. Reka tugushime, reka tugushime, reka tugushime kuko udutetereje Mana. Wa munsi wadushingaga icumu ukavuga ngo aba mbasize mu isi ariko sabisi ngo nabijuru kuko nanjye. Turagushimiye Mana kwa twese. Muvandimwe abaye inyambere arakinguye, twizeye kuko n'abari abagenzi be bakomeza gukingurirwa. Turabyizeye ibyo turabyizeye kuko bikora data. Turanezerewe muri uyu mwanya, tugabiye ibyishimo kabza bindi Dawudi yasabye wa munsi. Yaragusabye ngo Mana mpereze ufunguzo rwo kwishima, ngo yari yaranyazwe ibyishimo, ariko mu gihe tunyagwa ibyishimo tuboherwa karengane, ariko iyo tukwibutse Bana kuko turangaje imbere kandi ari we igisubizo cy'ibibazo zacu zose, tuza twishima. Asante, turagushimiye aba bantu bose bapfukamiye hano, turagushimiye mu byiza wakoze, kandi tukurabize na ziriya nshuti amoko n'amahanga bose bakibohewe hariya, kuko twizeye kuko umunsi umwe nabo bazakingurirwa bakazagirirwa ibirori n'ibyishimo mu ngo zabo. Urakoze kutwumva no kudukorera neza, natwe abo wabashije guhagarara hano n'abatahagaze hano bafite ibyo byifuzo babuze intege zo kubashyitsa, nabo turabyizeye kuko bagasarira. Urakoze kutwumva no kudukorera byose mu bwawe. Amen. wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wasigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare, wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare, we wagendanye